Heddiw, dwi'n mynd I wneud crumble cig oen Cymreig sydd yn flasus iawn ac eitha anarferol. Ac I wneud hwn, be dych chi angen ydy briwgig, mae gennau 450 gram o briwgig cig oen Cymreig yfan hyn sy'n neis ac yn goch sy'n danos bod na ddim llawer o fraster ynddo fo. Yna, dych chi eisiau rhyw dair o foron sydd wedi cael eu pilio a'i torri fan hyn giwbiau mân fel bod nhw'n coginio'n sydyn. Yna un ionyn mawr, eto di dorri fyny yn eitha bras. I roi blas wedyn, mae gennau un llwydau o ber lysiau sych, neu allwch chi ddefnyddio rei ffres os da chi isio. Mae gennau rhyw ddwy lwyfwrdd wedyn o flawd fydd yn helpu dywychu y gymysgfa, ac un llwyfwrdd o piwre tomato, eto i roi blas ynddo fo. A ti a hanner peint y fan hyn o stoc llysiau neu stoc oen os da chi isio. A dyna cwbl da chi isio I wneud y gymysgfa. Ac I wneud y crumble, be da chi angen ydy blawd plaen, mae gennau 150 gram y fan hyn o flawd plaen. Yna rhwng rhyw 50 gram I 75 gram o fenyn, diw dorri fyny yn giwbiau neu gallwch chi ddefnyddio margarine. A mae gennau 75 gram o gaws cheddar sydd wedi cael ei gratio. Ac yna, I roed o'n ychydig bach yn crensiog, dyn ni am ddefnyddio 50 gram o geirch yn fanna. I wneud y gymysgfa, cwbl dyn ni'n mynd I wneud wedyn, ydy dyn ni'n mynd I ffrio y briwgig. Ffrio hwn yn sych, felly peidio ychwanegu dim mwy o olew. Ffrio fo fes mo'n neis ac yn frown. Yna dyn ni'n mynd I ychwanegu y moron I fewn, a'r nionyn a'i frownio fo, ac yna, da ni'n mynd I roed I fewn y perlysiau, yr piwre tomato, yna I dywychio gyda'r blawd am chydig o funudau, ac yna'r stoc. Lly cymysgfa sy'n debyg iawn pan da ni'n gwneud pasta'r bugail ydy hwn. I wneud y crumble, cwbl dych chi eisiau wneud ydy i'r blawd rwan, da ni'n mynd I ychwanegu'r menyn a rhwbio hwnna I fewn wedyn nes mae o wedi flannu I fewn yn y blawd. Yna da ni'n mynd I ychwanegu'r caws sydd wedi gratio. Mae hwnnw wrth gwrs yn lle'r siwgr fel dych chi'n ei mewn crumble melus. Ac yna I orffen, da ni'n mynd I wneud y ceirch a cymysgu'r cyfan gyda'i gilydd. Cwbl da ni eisiau wneud rwan ydy rhoi'r gymysgfa'r briwgig yma yn y ddesgyl I fynd i'r popdi. Yna rhoi'r crumble ar yr wyneb a'i roed yn y popdi sydd wedi cael ei gynhesu ar tua marc nwy 5, 190 Celsius am tua 20 I 25 munud nes mae'n neis ac yn euraidd ar yr wyneb. Mae'r crumble rwan yn barod I weini, mae'n neis ac yn euraidd, a swn I weinio jyst gyda bara ac hefyd falle rhyw lysiau gwyrdd.